ngasi laning thau sana mahi khubam khoiramba chaluraba matungda koi yum lomda halakpagi lambida koi ngasai lakpagi lambi rom duda halakre koi tongan ba lambi road amaron da amuk koi ji thairaga laya aduga lakpagi lambi sida koi mafam asida uri base koi fit tariat fit tarung makai tarian ki sang wangba nung ni mafam sida koi ni yung ga leiri ada masi gi nung je koi taw ya badagi hai tare lakili mafam sida koi thengna bagi wane mafam atai atai da ju masigumba masiga masang mawong kare phibam khetnaraga ju akoi gi sumain tawba nung gi makhan je mayam ama yungdana lei masi ai mamang da ngasi dagi sahi 15 muki mamang da ai samaksu mafam sida satwa matamda khang ai jina taki badagi thenagre koi kawui salang mai bagi magi area magi jaga ngam khai adu khangna bagi damta kawui salang mai bana yungamba koi nung aduni na koi halaman khang ai jina taki aduga koi ngasi gi oina de koi nung ji sidagi hena thengna ga doba mandre aduga koi nongma matang chaba mada madugi da makai koi salang then hairi ba salang mai bagi koi salang mai bagi pokkom hobom oi bu koi salang teri gi da makto ju koi tongan ko ba mai koi samjaraga niam da makata ba